Sané mangkin malih lantur ningayang titiang. Rikalaning ngrenteh, inggihan bebaosan Idané. Nauda cening, cening I Déwa Sang Yudistira. Wah. Sampunang Yéning ké dadi pangidihang bapané arep tekenangan I Déwané cening Sang Prabu Yudistira. Da pesan I Déwa bes urati ya. Ring Ané jani bagusang I Déwa, to mirengang buat baos bapané. Yén dadi pangidihang bapa, da I Déwa bes urati ngajak semeton I Déwané makejang. Cén ké ané makawinan buka kéto, yén I Déwa sing dadi bes kadrupon, bes kaliput antuk kayun I Déwané, antuk kalulutan kayun I Déwané cening. Yéning ring swarga. Nah, sakéwala yéning pradé raris sida malinggih magenah irika ring swarga loka. Bapa nuturi manut kecaping aksara. Nah, rikalaning ditu mani, bapa pacang nuturin madasar antuk daging-daging aksarané. Tunggil Ida Hyang Wisésa. Gumanti raris prasida ké matunggilan sareng linggih Ida Sang Hyang Widhi. Ida kabaos ikatmi. mawinan buka akéto cening, duaning rikalaning ditu, Ida sampun kabaos wantah éka atmiya, éka atma. Kala yata. Ngadi jagat. Apang sida gumanti raris I Déwa pada tatas, rikalaning raris angan Idané ngardi jagat Idané nana. Medal ayu. Saking rahayu. Gumantiné raris prasida medal mawit sangkaning karahayuané. Medal corah. Saking corah. Nah buina rikalaning medal corah, pang sida masih pesu né liwat corah kéto nyejenengnya. Kawastani purusa. Lawan pradana. Mawinan to kirang dasan kabaosan ada dini ané marupa purusa, maka miwah ané marupa pradana.